Bonswar, nou bilten pour sa Vandredi le 7 Septanm. Bann gran tit pour konmanse. Loperasyon pour fer reflote en bato lapes ki'n pri lo resif dan Park Marin Sainte Anne in abandonnen apre ki lakord ki ti kase dan lesey pour redi li. Nouvobanq in pran desizyon pour pa aste Labank Habib parey zot ti annan lentansyon fer. Sesel in pran prezidans Konsey Minis pour group kont blansisaz larzan pour Les e Sid Lafrik, ESAAMLG, sa in pandan louvertir 17yenm rankont Konsey Minis. E Prezidan Malgas i ekspekte demisyonnen ozordi, 60 zour avan eleksyon prezidansyel i fer dan son pei. Bann detay aprezan. Lotorite por in sispann en loperasyon pour fer reflote en bato lapes ki port paviyon Kenya ki ti'n pri lo resif dan Park Marin Sainte Anne. Bann zefor ti ganny abandonnen apre ki lakord ti kase dan lesey pour redi sa bato plis ki 2 semenn apre ki ti mont lo koray. Lotorite por ti'n esper mare o ozordi apremidi pour konmans sa loperasyon sovtaz pour tir sa bato lapes Diamond Ace Number 1 ki'n pri depi le 23 Out lo resif koray par deryer Lil Osef. De remorker ti'n ganny mobilize, enn ti lo standby pour fer sa loperasyon, avek lasistans lezot partner parey gard lakot e bann travayer Park Marin. Ozordi mare o, nou lekip, anba leadership of Captain Laporte, Harbour Master SPA, zot in al sey fer loperasyon depi midi, zot in ale. E zot in bezwen abandonnen akoz, mannyer i pe eksplike, e kanmenm lanmer pe monte, laroul la i tape, i lev bato, selman devan bato pa monte. So, i posib sa bato i annan keksoz ki anpes li, fer li leve. Zot in sey pull malgre sa, ziska lakord in kase. So, instead of sanz lakord, nou lakord pli gro, in fini war pour dir si i kontinyen, i annan keksoz en pe drol konmsi. Bato ti kapab koule si i ti kontinyen, dapre mannyer i pe dir. Akoz zot krwar bato ti kapab koule? Akoz sa devan pa pou boul ditou, i kapab annan tro bokou delo ladan. E redi li pour zis rapel li plis ankor, e i pou, ler i sorti, delo pou antre, i pou zis koul la menm. Swivan sa loperasyon, lotorite por in kontakte sa lazans ki pe reprezant li isi, e anmenmtan propriyeter sa bato pe vin isi Sanmdi. Lotorite por i dir tou keksoz i pou depan lo sa ki sa propriyeter i deside fer. Me i annan konsern ki sa bato i pou touzour poz en danze si i reste la. O nivo nasyonal, bann lotorite pou bezwen pran en desizyon ki pou fer ki sa bato pa pou kapab reste la. Me la, dan lantretyen, nou pou bezwen get sa owner ki pe dir. An prenon kont ki en bon mare ki pou ase o, ki pou kapab tir sa bato, pa konmela la ankor la. I pou pran en pe letan pour reganny sa kalite mare ankor. So, bann mare ki pou monte, pa pou telman o, kapab serye, be selman sans pour li reisi i en pe ba. O moman ki sa loperasyon riske ti pe fer, bann manm lekipaz ti'n deside reste abor. Lotorite por i dir paret ti annan en lesey pour fer sa bato vin pli leze pour li kapab reflote. An realite, dapre ki konpran, zot in seye move keksoz around. Napa nanryen dan sa bato, i annan zis lakord, i annan labwet. So, zot pa'n kapab tir vreman. Apre osi, nou pa'n les zot tir en kantite keksoz, sirtou si zot pou polye lanvironnman, nou pa'n le fer sa. Selman, dapre bann dimoun ki mont abor, en bon pe sa bann keksoz osi, zot in met devan dan en lakal. Ki posib ki sa osi ki pe fer sa bato desann bor devan e pa bouz ditou, e ki'n fer li al pli lwen keksoz. Kaptenn pe mazinen. I annan bokou fuel osi abor ki kapab fer polisyon. Zot in dir napa. E tout fason zot pe ganny fuel toulezour par galon, par zot lazans, pa bokou. So, nou pa ti ekspekte ti pou annan gran zafer, selman nou'n pran prekosyon, nou'n fer bann lotorite konsernen la, an ka keksoz. Selman dapre zot napa nanryen, e dimoun ki'n ale osi in dir napa gran zafer abor ki kapab fer polisyon. E nou a rapel ki Diamond Ace Number 1 ti mont e pri lo resif koray deryer Lil Osef i annan plis ki 2 semenn. I en bato lapes krab ki sorti Sid Kore e ti aret Sengapour pour pran karbiran pour al Kenya. La i ti remarke i ti napa ase pour kontinyen son vwayaz. I ti alor vin isi pour rod lasistans, ler par kek fo mannev, in al rann lapel lo en resif koray kot Park Marin Sainte Anne. Lotorite konsernen pe fer en lanket lo sa lensidan ki ti arive kot Erport Enternasyonal ki ti enplik en delegasyon Maroken. Dapre rapor, sa delegasyon Maroken ti'n vin avek en manm fanmir rwayal e zot ti refize pour deklar zarm ki zot ti annan avek zot e fors baro sorti kot VIP kot Erport Enternasyonal Sesel. Dan en kominike, Departman Zafer Etranzer in dir i pou dan en pozisyon pour fer plis komanter lo sa size apre ki sa lanket i terminen. Nouvobanq in deside aprezan pour pa aste Labank Habib, parey i ti pe fer plan pour fer. Chairman Nouvobanq, Msye Gafoor Yakoob, in dir ki zot in pran sa desizyon apre ki zot in evalye bann risk ki annan pour fer avek repitasyon sa labank aletranze. Msye Yakoob in dir ki board in pran sa desizyon apre zot rankont yer. Resaman, Labank Santral ti enform medya ki Nouvobanq ti'n enform li ki i ti pe annan konversasyon avek brans Labank Habib isi pour zot travay ansanm dan zot aktivite banker. Chairman Nouvobanq, Gafoor Yakoob, in dir ki Labank Habib i annan lentansyon fermen e zot ti pou vann zot bann atou avek Nouvobanq. Nou management labank in met en proposal devan board, mon krwar apepre dan Fevriye koumsa. Me nou ti ankor pe diskite, setadir nou ti ankor dan en staz negosyasyon. I pa kestyon nou pe merge avek Habib Bank, sa i toutafe fo. Ki nou ti pe esey fer, se pour buy out the net assets. Ou konnen, ou pe aste son net assets, assets versus minus liabilities. E nou ti pou aste sa at a highly discounted price. Me lefet ki Labank Habib pe rankontre difikilte en pe partou dan lemonn, par egzanp New York, kot ti pe ganny afilye avek bann tranzaksyon blansisaz larzan, in annan koneksyon avek group teroris Al-Qaeda e osi avek bann dimoun ki lo lalis FBI, Msye Yakoob i dir ki repitasyon sa labank in enfliyans desizyon ki zot in pran pour pa kontinyen sa demars avek Habib. Dan lemonn antye, ler ou get en labank, son repitasyon, si son repitasyon i bon, ou pou annan konfyans ek sa labank. Me dan ka Habib Bank, si mon pa tronpe, i annan en ka ki'n arive New York, kot zot ti pe ganny akize e zot in war pour dir wi, zot ti pe finans terrorism. E sa i pa akseptab pour nou, konpran? Me selman, i pa'n afekte nou Sesel, byen, konpran mwan byen, pa'n afekte ni son loperasyon Sesel. Son loperasyon Sesel i byen, i an ord. OK? E nou, nou'n zis get bann results over the last 3 years, e nou war pour dir, OK, i rezonab, zot in fer ase byen konman en pti labank. Me nou bezwen mazin plis ki zis fer larzan ou fer profi. Nou bezwen mazin risk, konman nou apel sa, reputational risk. Ou konpran? E that's, pour nou, that i enportan sa. Ou konpran? Se pour sa ki nou'n deside ki nou anvi aret sa negosyasyon avan ki i ariv en staz pli o. Brans Labank Habib isi Sesel ti ouver an 1976. I ti dezyenm labank pour vin etabli isi apre Barclays. Dapre dernyen rapor servis finansye Labank Santral, i annan 13 dimoun ki travay kot Labank Habib. Prezidan Danny Faure in prezid forum bann leaders bomaten State House. Sa forum i zwenn avan konmansman sak trimes Lasanble Nasyonal pour ki gouvernman i konsider kalandriye bann lalwa pour sa trimes e osi diskit lezot kestyon enportan ki konsern lentere nasyonal ki bann manm sa forum i leve. Sa forum i konpri Vis Prezidan Vincent Meriton, Speaker Lasanble Nasyonal Nicolas Prea, Leader Lopozisyon dan Lasanble Nasyonal Wavel Ramkalawan e Leader Zafer Gouvernman Charles de Comarmond. Attorney Zeneral Frank Ali e Sekreter Deta pour bann Zafer Konsey Minis Mohamed Afif ti osi prezan kot sa forum. Prezidan Danny Faure in dekrir relasyon ant Lasin avek Sesel konman ekselan. Prezidan Faure, ki ti retourn Sesel yer, in fer sa deklarasyon swivan kozri ki in fer avek son omolog Sinwa Xi Jinping Beijing, kot i ti pe asiste setyenm some Lasin Lafrik. Letan i ti laba, Prezidan in temwanny sinyatir lo lekonomi e korperasyon teknik ant le de pei, kot Lasin in fer donasyon 102 milyon roupi. Prezidan Faure in dir ki Sesel pou servi sa larzan pour konstri plis lakaz. Mon'n annan en tre bon antretyen avek Prezidan Xi Jinping e nou'n fer en konversasyon tre prodiktiv. E mon kapab dekrir nou relasyon ant Lasin avek Sesel ki enn ki tre ekselan. E Sesel in ganny en nouvo don, e sa se, son valer se 102 milyon roupi. E sa larzan nou pou servi li dan konstriksyon lakaz. Parey zot konnen, lakaz i enn bann priyorite mon ladministrasyon. E nou pou akseler konstriksyon lakaz pour nou dimoun. E mwan osi mon'n ganny sans temwanny sinyatir en lakor ant lakonpannyen Seselwa avek bann envestiser Seselwa. E la mon pe koz lo Cable Wireless avek Airtel, avek bann konpannyen Sinwa. E parey nou konnen, ler nou ti pran desizyon, i annan apepre 6, 7 an pase, pour nou kapab fer e annan en premye kab soumaren. E nou premye kab i konekte Sesel avek Latanzani. Nou'n toultan dir ki i enportan ki nou annan en sekirite, savedir nou annan en dezyenm koneksyon. E atraver sa kontra ki'n ganny sinyen, sa pou fer li posib ki dan sa bann lannen ki pou vini, e mon, si tou keksoz i al byen, apartir lannen prosenn, demars pou konmanse pour ki en dezyenm kab soumaren i ganny mete. E sa i pou ed nou pei, i pou protez nou pei, nou konekte lo sistenm internet, parey zot konnen. Pei bezwen en sekirite, e nou ti dir ki nou pou bezwen fer li. Sesel in pran prezidans Konsey Minis pour Group kont Blansisaz Larzan pour Les e Sid Lafrik, ESAAMLG. Minis Finans e Planifikasyon Latanzani, Dokter Philip Mpango, prezidan sortan ki ti pas prezidans ESAAMLG avek Sesel. Sa in pandan louvertir 18yenm rankont Konsey Minis ESAAMLG ki'n fer kot lotel Savoy Beau Vallon ozordi. Minis bann pei ki form parti sa Konsey Minis Group kont Blansisaz Larzan pour Les e Sid Lafrik i dan pei pour diskit lo evalyasyon e adopte bann rapor an sa ki konsern blansisaz larzan dan bann pei manm. Rapor ki task force oubyen komite teknik ESAAMLG in travay lo la pandan sa semenn pou prezant avek sa Konsey Minis. Sete Vis Prezidan Vincent Meriton ki ti ofisyelman ouver sa rankont bomaten, sa ti dan prezans Prezidan Danny Faure. Every sovereign nation has the inalienable right to choose its path of development and governance for its people and by its people. Every nation has the God-given right to exploit resources in its territory, both on land and at sea, for the benefit and prosperity of its people. To ensure such realities, nations must be safe and develop in a secure environment. But today, insecurity anywhere is a threat to prosperity everywhere. Our security is being menaced and threatened by illegal activities of others, and this trend permeates all levels across the world. Our meeting today and through the work of ESAAMLG is one of the most concrete ways to turn the tide on this reality. Se Minis Finans, Komers, Lenvestisman e Planifikasyon Ekonomik, Maurice Loustau-Lalanne, ki pou Prezidan Konsey Minis ESAAMLG pour sa prosen en an. Minis Loustau-Lalanne i dir ki sa i vedir ki Sesel pou bezwen travay vreman dir pour sa lannen pour fer sir ki tou bann pei ki manm ESAAMLG i fer rapor evalyasyon zot risk an sa ki konsern blansisaz larzan e apre zot ava ganny evalye par bann lorganizasyon dan larezyon menm pour fer sir ki zot lo standar Task Force Aksyon Finansyel, FATF, pour konbat tou bann krim ki annan pour fer avek blansisaz larzan e finansman terorizm. Sesel, nou'n deza ganny en assessment an 2006. Apre nou'n ganny en lot assessment la resaman ki pe ganny adopte isi e i pou ganny pibliye apre sa Council of Ministers. E donk, a tour de rol, tou bann pei i ganny evalye e nou, nou fer sir ki bann prosedir ki an plas i ganny respekte. E parey, mon krwar en pwen ki mon bezwen fer resorti, se ki an vi i konsern pei avek assessors, nou apel sa en mutual evaluation report. Ki vedir, zot vini, zot fer assessment lo kwa ki zot war dan en peryod letan Sesel, si zot pe fer Sesel, par egzanp. Apre zot met sa cut-off date, aprezan zot fer zot rapor, zot anvoye, aprezan nou, nou bezwen reponn. Kot nou dakor, i oke, kot nou pa dakor, nou bezwen dir akoz nou pa dakor, e nou bezwen donn laprev akoz nou pa dakor. E prezan zot assess, zot regarde si zot kapab fer monte nou rating oubyen fer desann nou rating. Msye Lousteau-Lalanne i dir ki dernyen rapor ki'n fer lo Sesel pou osi ganny diskite dan sesyon plener Konsey bann Minis ESAAMLG ki'n fer zis apre louvertir sa rankont. En sesyon ki'n fer dan prive zis ant bann minis sa konsey. Minis Lousteau-Lalanne i dir ki tan ki sa Konsey Minis pa donn desizyon pour pibliy rapor Sesel, i pa dan en pozisyon pour donn plis lenformasyon lo sa rapor. Travay pour rapor kapab ariv dan sesyon plener Konsey Minis ESAAMLG ozordi in konmanse pli boner sa semenn, sa in dan 36yenm rankont bann zofisye senior task force sa group. E la ki prezidans Konsey bann Minis sa group in pas avek Sesel, Sesel i osi pran rol chairman sa task force. Se direkter FIU Philippe Moustass ki vin chairman sa task force pour sa prosen en an. Prensipalman, mon bezwen diriz meeting. Mon bezwen fer sir meeting i ganny dirize byen. Nou swiv tou bann progranm ki'n ganny mete e bann diferan teknisyen, zot fer zot louvraz. Zot fer zot louvraz, zot fer zot bann rekomandasyon, i anmenn devan task force pour delibere. Prezan, akoz task force li menm, ler nou zwenn, apre nou ki fer rekomandasyon pour anvoy kot Council of Ministers. Si ou gete, Council of Ministers i parey ou board. Zot ki swa zot aksepte, oubyen zot pa aksepte, oubyen zot fer retournen, i dir al fer louvraz adisyonnel. Nou, nou fer sir ki tou kote teknik i ganny fer, eksplike byen, e ler i ganny prezante ek bann minis, i dan bann term ki zot pou konpran byen, e zot kapab fer zot bann deliberasyon. E Konsey Minis ESAAMLG in aprouve ki sa dezyenm rapor Sesel i pibliye lo paz internet sa lorganizasyon. Sa rapor pou aprezan dan domenn piblik, kot bann envestiser i a kapab vwar e deside si Sesel i en landrwa an sekirite kot zot kapab vin met zot larzan, si pei i an akor avek bann regilasyon kont blansisaz larzan e finansman teroris. E Minis Lousteau-Lalanne i dir i annan plizyer rekomandasyon ki Konsey Minis ESAAMLG in fer pour ki Sesel i travay lo la pour li vin an akor avek bann regilasyon enternasyonal. Sa i enkli bann lorganizasyon non profitab ki pa pe soumet zot kont odite kot Rezistrar. I annan trwa ki mon krwar nou bezwen met en zefor ase irzan depi la ziska Avril 2019 pour nou ganny en meyer rating. Setadir sorti non-compliant pour vin partially compliant. Enn, par egzanp, i lo statistik. Mon war li difisil pour mwan aksepte sa rekomandasyon, be nou pa kapab al kont sa desizyon task force, apre ki in ekout nou bann argiman konmkwa nou compliant. Me i annan landrwa kot statistik ki avek FIU, statistik ki avek lapolis, i pa senkronize. Donk nou bezwen fer en travay pour fer sir ki nou tir sa bann problenm. Sa i enn. Dezyenm, i annan enn lo sekter non-profit organization, bann NPOs parey nou apele. E la nou bezwen fer en travay kot Rezistrar pour fer sir ki tou sa bann fondasyon, sa bann NGO Sesel ki anrezistre konman en asosyasyon, zot osi, zot respekte regleman Sesel. E zot comply ek regleman enternasyonal. E la nou annan en gro travay pour nou fer. Alor sa nou bezwen travay avek Rezistrar, nou pou bezwen donn Rezistrar en pe plis sipor finansyel, en pe plis sipor imen, pour fer sir nou koriz sa lo NPO. Akoz Sesel osi pe perdi larzan avek sa. Konpran? So, sa i en dezyenm keksoz. Trwazyenm keksoz, mon krwar ki enportan, se kot i konsern mutual legal assistance. Sa en landrwa kot nou napa ase avoka, si oule, bann State Counsel, pour donn lasistans legal kan i annan en case ki al ankour dan sa domenn AML CFT. So la osi en keksoz mon krwar ki nou kapab, atraver bidze, letan nou a diskite, regarde si nou kapab met en pe plis larzan pour annan en pe plis prosekiter, pour donn en koudmen, pour nou anmenn plis sa bann ka ankour, pour nou ganny bann konviksyon. Akoz sa osi i ed ou rating. Ou kapab investigate tou lazournen, investigate, me si ou pa prosekite, ou napa en rezilta konfiskasyon, i pa servi dan nanryen. Minister Lafanmir in anonse ki servis pour bann dimoun aze e dimoun avek dezabilite pou entansifye, la ki konsey ki travay pour byennet sa de group dimoun pe al finaliz zot plan travay. Minis Mitcy Larue in dir ki parmi bann plan ki zot annan, se konstriksyon bann fasilite kot sa bann dimoun i kapab fer diferan aktivite. Minis pour Lafanmir in zwenn avek bann responsab pour lakour dimoun aze pour pas an revi fason pour amelyor lanvironnman e kondisyon bann dimoun aze. Minis Mitcy Larue in dir ki en nouvo landrwa in ganny idantifye pour fer en daycare pour bann dimoun aze. In eksplike ki sa morso later Providence, kot ti deza met premye pyer pour konstri maison de troisième âge, pa apropriye. En nouvo fasilite daycare kot bann dimoun aze i kapab fer zot aktivite pour aprezan fer Perseverance. Bann trwazyenm az menm ki pou responsab. I annan sa komite trwazyenm az osi ki zot vreman aktiv zot. E zot anvi zot landrwa. Me nou pou dir fransman, in dormant en pti pe. Ler ti dir pou fer sa, gouvernman zot ti ouver en kont, gouvernman ti met 1.2 milyon roupi ladan. Sa larzan i ankor la li. Be 1.2 milyon, nou pa pou fer en maison de troisième âge. Nou pa pou fer ozordi, se sa i en travay ki nou pe fer ansanm avek gouvernman la pour nou idantifikasyon later in fer Perseverance. Prezan i zis pour nou kapab regard, revwar sa plan, akoz sa ti anba local government sa. Minis in azoute ki annan plizyer lakaz pour bann dimoun aze lo Mahé, Praslin avek La Digue e ki annan bann diferan servis ki ganny ofer. In dir ki avek nouvo board set manm e sef egzekitif ki pou ganny apwente byento, pou annan en nouvo sistenm ki pou ganny met an plas pour aksepte rezidan dan bann lakour dimoun aze. Avek nouvo council ki pou vini, avek son board, se zot menm ki pou aprouv bann demann an deor ki sorti kot bann dimoun. Pandan zot sistenm zot a met an plas, zot aprouv bann dimoun e met zot dan home. Epi en lot keksoz ki mon santi osi lo kote home i manke, se aktivite. An sa ki konsern bann dimoun avek dezabilite e bann aze lo Praslin avek La Digue, Minis Larue in dir ki zot pa'n ganny oubliye. En nouvo sant pou ganny konstri pour zot ganny loportinite pour partisip dan diferan aktivite e devlop zot bann abilite. Marie-Jeanne Estate nou ti'n deza kit en bout later pour dezabilite avek elderly. Ki nou pe al fer, nou fini travay lo plan, nou sipoze ganny plan ozordi. Apre nou annan nou sistenm ki mannyer nou pou ganny nou sponsor. So nou pe al fer sa, ki Praslin lannen prosenn nou konmans sa sant. Sa sant i vin parey en daycare. Kot olye bann manrmay zis pa konnen kot pou ale, res dan lakour, zot a vin la, zot a vin aprann sa ki zot ti pou vin aprann Mahé, ki zot pa kapab fer Praslin. Apard konsey pour dimoun aze e dimoun avek dezabilite, Minister Lafanmir i osi annan responsabilite pour Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, e Lazans pour Proteksyon Sosyal. En zonm 49 an in perdi son lavi apre ki i ti ganny tape avek en bis SPTC yer. Sa aksidan ti ariv kot stand bis anvil dan larantre anfas avek Unity House ver 4h40 apremidi. Lapolis i dir ki sa zonm ki ti reste Perseverance ti mor yer swar swivan blesir ki i ti'n gannyen. Lapolis osi byen ki SPTC pe fer en lanket. Lapolis in raporte ki de garson 14 an in ganny arete konman sispe dan en lensidan vol transpor. Toulede in ganny large apremidi apre ki zot in pas atraver serten prosedir dan kad lanket. Rapor konmkwa en Jeep Honda Vezel ti'n ganny vole ti fer kordgard Beau Vallon ver 8h20 yer swar. Dan en kominike, lapolis i dir ki apre ki zot ti'n sirkil sa rapor, son bann zofisye ki ti lo patrol ti vwar sa Jeep ver minwi Anse Norde dan distrik Anse Etoile. I dir ki letan sa de sispe ti vwar gard, zot ti akselere apre debarke taye. Toulede ti ganny arete en pe pli tar, sa ti ver 2 zer bomaten, kot zot reste La Retraite ek Mont Buxton. Gardbou, serk ek larou sa transpor in andomaze. Dan en lot lensidan lo Praslin, lapolis in aret 30, in aras, pardon, 39 plan ki zot soupsonnen i drog kanabis. Sa bann plan ki mezir ant 20 santimet e en pti pe plis ki 1 met edmi ti ganny dekouver e arase lo propriyete gouvernman. Ziska prezan, napa personn ki'n ganny arete an relasyon avek sa plantasyon drog, me lapolis i dir ki zot lanket i kontinyen. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.